saklaijakmani 4 tarik April ni jagao 6 tarik April wngnai. 8 tarik o lekha nanai tongmani, 8 tarik ni jagao 10 tarik April o wngnai, abo muitu narwkjabaidi. Ojama, borom gwnang Khedia Horon Jamatia. Tai manjak phaikha Tipra Mothani Central Executive ni member, borom gwnang Sonacharan Debbarma, INPT Divisional President, borom gwnang ani ata okra Korno Singh Jamatia. Tai manjak phaikha borom gwnang ata okra PK Jamatia. Tai borom gwnang tai kaisa okra Nitto Jamatia, Nitai Jamatia, tai Tipra Mothani convener Biswahari Jamatia, tai amchaini phai manjak phainai okra chakra, kusu kupha, sakchalai, jottonono khapangni hamjakma tai Tipra Mothani hamjakma wansukmano nongthani yapharwi o chongmarino rwgwi kok thaisa thainwi narwknai. Nang Korno Singh Jamatia, ai tabuk abono INPT hinjago, age TUJS hinjago. TUJS kaisa jothoni kotor choba andolon khlaikha. Abono ang bahai khe o choba ADC elaka sosto topsilno twiwi khlaikha. Bahai khe abo mankha, abono ang chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano sai khnarimani. 1982 sal Shyamacharan Tripurani netritwe Indira Gandhi no malaina thangmani. Bini loge taibo tongna, Diba Chandra Rangkhol khoroksa tongo no, borom gwnang Diba Chandra Rangkhol, abo Congress o tongo. Abohai khlaiwi Nogendra, borom gwnang Nogendra Jamatia, tabukbo chwngbai kwrwi, borok tongmani kok. Phung phaisingo malaina thanglaimani. Aphuruni Pradhan Mantri Indira Gandhi bai malaimani jorao tamo twi kok chengnai hinwi Shyamacharan Tripura wansukmani, borok je drawing room o achukmani, o drawing room o swijak tongthung, "Let live, let live," Kokborok bai khai thangnani ridi, thangnani ridi. Hingke wansukha hwno, ei borom gwnang jwk Indira Gandhi phai sokphaikha hingke kok saphuru abono twi chengnai. Hingke Indira Gandhi phai achuk phaikha, achuk phaikha hingke Shyamacharan Tripura sakha hwno, "Madam, nini walo ba let live hinwi swijak tongo. Chwng aboni bagwi se nini oro phaio," hinwi sakha hwno. Let live. Chwng chini dopha komorna nai tongkha, dopha komorna phai thang tongo. Nwng norok je tabuk kendro sorkar tongnai, chwngno ADC no rijadi. Aphuru Indira Gandhi sakha hwno, "Rwnai norokno ADC. Phiya ani kaisa sorto tongo." Tamo sorto? 1978 o jephuru oro nirbachon wngkha, o nirbachono Congress nirbol wng thangjak, TUJS charta seat manjak. Hingke aboni bagwi Indira Gandhi sakha hwno, "Ano norok kisa achukthai ma rinai, mane jaga ma rinai. Kwthar laiwi kisa samung ma tangnai," hinwi sakha. Mane jut ma wngnai. O orthe. Hingke no gosi laikha, ADC se mannani hingke to ADC rinani hingke jut ma wngnai. Shyamacharan Tripura teisa Indira Gandhi sakha hwno, "Madam, likhito ma rwnai. ADC rinai hinwi likhito rwdi," hinwi sakha hwno. Hingke Indira Gandhi mwnwi khe khano, mwnwi sru sru wngkha khano. Pradhan Mantri ni sani je likhito assurance, mane likhito kagoj sankha hingke ba mwnwi sru sru wngnani kok dong le. Ulo khe sakha hwno, aphuru Sitaram Sitaram Kesri hinwi khoroksa borok tongo, tabuk khe kwrwi khana thwikha. Sitaram Kesri bini gana no achukjak saphuru. Sitaram Kesri ji, swi rohor di kaisa. Kaisa swi rohor di borokno chwng ADC rwsanai. Hwnkhe no aboni ulo hwnkhe tamo wnglaikha Tripura o 1983 o nirbachon wngkha. Ang tabuk muitu tongo. Borom gwnang Harinath Debbarma, Harinath Debbarma ni bihik, borom gwnang jwk Kriparani Debbarma, chini aro thangwi jephuru wngbai phuru. TUJ aphuru kaisa proshno o thangwi kwchai kwlaiwi kha. Tamo hwnai kuphur siya, kwchak siya, buini tola o kebo tongya mane TUJS no ata tumwi riwi kha. Tamni ata tung, norok to buini tola se tongya hwnkhe tabuk norok ata tung wngnai. Aphuru ang tabuk muitu tongo, borok samani, borokni bhasono samani. Norok Congress no vote ta rwdi, o ADC no se vote rwdi. ADC mannani no se vote rwdi, Congress no vote ta rwdi hinwi sao. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk tamo sa je chwng Tipra Motha kuno political party bai ata tungya, obohai kwlai written assurance riya wngkha khai. Tipraland, Greater Tipraland rinai hinai, jodi suye yakoi riya wngkha khai, chwng kuno national party bai ata khlaiya. Rinani hinkhe simi se ata khlainai. Abo chini kaisa, chini bisingni kaisa tamni bono niti, formula gothon khaijak. Ang baithangni wngwi kobogo, tai mothani wngwibo kobogo, jottono chini mothani candidate hisabe ano vote rijadi hinwi ang kobokjago. Oswk samani bisingtwi ani samung oswkno paikha, tamni hwnba chini tei kaisa meeting bo tongkho. Jotono no khulumkha, hambai. Pradyot Kishore, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong, INPT Tipra Motha ayuk lokthong. Tinini oro o join kaisa program, tabuk ADC chongmari no twiwi Tipra Motha tei INPT join kaisa program o jaga o. O program ni tinini borom gwnang achukphang tei 16 nong Mandai Pulinpur kendroni je batainai borom gwnang mwchang Chitto Ranjan Debbarma tei oro o achukjak ang aswk bumung rok le man glak, jottono no ani khakchangma hambai norokno yapharo. Ni tabuk mang simi se tongo, phola hwnkhe kwmatwi kwmatwi wngwi tongkha. Aboni bagwino o mang bai phola no chwng kwrwngsa khlaiwi mang no mwthangnani bagwi chwng tabuk chaitok laiwi tonglaio. Tei o je mang bai phola no kwrwngsa khainani bagwi chwng lama ma naituk laikha, tamo khlaiwi chwng o dopha rokno rokha khlainai hwnwi. Tamoni bagwi hinkhe chwng joto sio takhuk rok. Chwng tabuk Bharat ni Songbidan motabek chwng naharwi naikha hwnkhe saimano Bharat ni Songbidan 25 bosor bai kaisa bono jug romjago. Chwng abo agini simi salai phaio. Tei o 25 bosor bai jug romkha hwnkhe 2000 sonno kaisa jug poriborton wngwi thangkha, kwtal jug 2001 ni simi wngkha. Tabuk 2025 o haino hai o jug kwtal, je jug kwcham tongmani abo pai thangnai, jug kwtal 2026 ni simi chengnai, aphuru jotono readjustment eba thiti khlaijak painai, jotono thiti khlaijak painai, delimitation jata a thiti khlainani. A jorao chwng saimano, chwng Bharatni gonotontroni ain mutabek Tripura hao o jagani Tiprasa eba Tripuri jatirok jonosongkhao Bharatni census report o chwng kwmaui thangnai hwnwi chwng agini simi chwng norokno saui phaio. Apha phiyoknani hwnwi je chaitokmung chwng khlaimani, aphuru chwng Tipraland State Party wngwi norokni bwskango kok samani, obo tabuk mukthango pepla twtwi eba mukthango phai twtwi wngwi tongkha. Tabuk norokni yago a je mukthang khlainani khlaiya, o dophano phiyoknani phiyokya eba chwng thangnani thangya, a phan, abo norokni thani o yapharjak. Chwng a phan no twiwi sai mankha, o phan no mane tamnai o je lama no bahai khlai chwng o dopharokno phiyoknai hinwi tabuk norokni bwskango achukjak chini borom gwnang o jagani je candidate, 16 nong Mandwi kendroni je candidate borom gwnang kendro sorkarni joto pradhan montri, swarashtra montri, abono karwi rajyo proti montri, aborok bai, abono karwi chwng Bharatborsoni kwbangma MP rok bai chwng kok rok salaikha, o jeta alada rajyo eba Tipraland mannani bagwi. Phiyaba chini phan, chini dopharok rang puisano aswkai tamo hwnai maya nango eba lub nango, a lubni hoite kebo phano usulwi phainani naiya. Hinkhe aboni bagwino chini dopharok chwng Tipraland sano sano chini dopha kwmawi thangsinai khe hinwi chwng kabwi chirigwi tongmani yagulo phano chwngno kebo logi rinai kwrwi o dopharok. Chwngno yapha khoroknwi mwnwio, borok khoroknwi khoroktham se party hinwi khalaiwi tonglaio hinwi chwngno aphuru mwnwio. Aboni bagwino chwng kwbangma lama naitukmani bisingtwi chwng lama mankha. Chini borom gwnang Chittaranjan Debbarma kwbangma sak tharmani bisingtwi chwng tini bubagrano mankha. Bubagrano chwng sawi bujukmang bujukmang bubagra eba chini tabuk siri sitini simi chini je raja tongmani o tabukni paithakni raja 186 number Maharaja Pradyot Kishore Manikya no buji rwui manmani yagulo Maharaja Pradyot Kishore Manikya bo saka, "Ao, ang bujikha tabuk, o dopharokno phiyoknani bagwi tei mungsa phano lama kwrwikha, Bharat Sarkar chini o dopharokni bagwi kuno thaisa kok naiya, kuno chwngno kuno sak naiya." Aboni bagwi chwng tabuk Tipraland eba Greater Tipraland sanna nangsinai hwnwi bo sak sak joto chini dopharokni rajnitik bodol phano hindi, kebo NGOs rokno phano hindi, aborokno jotono ringwi kwrwngsa khlainani bagwi bo kobokha. Chwng logi logi no Tipraland State Party rok chini Tipraland State Party no swbaiwi tei IPFT Tipra ha bo bahaino bini party no swbaiwi, abono karwi TUIPC bo bahaino bongni bodol no swbaiwi tei bubagra sak bo agi o The Indigenous Progressive Regional Alliance tongmani abono swbaiwi tabuk chwng kaisa kwtal swnamkha, abo wngkha Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance hwnwi eba sothomo Tipra hwnwi chwng tabuk khlailaikha. Abo sompurno chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya ni chaitokmung bai wngkha. Tabuk chirigwi muktwi khiklaiwi kabwi tongo. Bo bahaino bini bwkhao hapjakha, ani o dophano bahai khe ang mwthangnai, ang tongsani bahai khe phiyogwi kwlangnai. O kok tabuk bo Tripura ha gwnangwi dopharokni bwskango sawi chirigwi kabwi tongo. Abono karwi bo sawi tongo, "Thangdi, norok thansa wngdi, o dopharok norok thansa wngdi. Norok thansa wngwi jodino o dopha phiyokjaknani bagwi norok tumung lama naitukha hwnkhe, ang ani rajbari porjonto phalwi oboni bagwi ang sak tharnani raji tongo," hwnwi bo chwngno sao. Baksa baksa bororok bono bengaio, rajbari phalna naio hwnwi. Takhukrok bujiya hwnwi hwnkha hwnkhe, rangchak budulno khiklai rw phano borok khoroksa abo rangchak hwnwi sai manya hwnkhe bo yakung bai usta rwnai. Kintu khoroksa a rangchak budulni kokni orthono bujinai hwnkhe roti kaisa rangchakni damno phano bo onek dam wngjago. Abo hai. Tabuk o dopharok borokno, chini o dopharokno swklwknani bagwi norok sai mano, ang kebono khursaui kok saglak, phiyaba norok sai mano, je raja raja hwnwi bororok chirikhogwi kabo, o hano phiyoknai hwnwi borokrok chirikhogwi dopharokni thani o kok piro, Tipraland tubunai no tubunai, Tipraland tubuya hwnkhe chwng komornai hwnwi je bororok chirikhogwi, ya sipakugwi je bororok chirikhogwi dopharokni thani sao. A borokrokno o Tipraland, jeta tabuk Tipraland eba Greater Tipraland hwnwi je chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya o dopharokno chapnani bagwi tabuk jeta kwrwngsa khlai tongo. O dopharok je chapnai, chapjaknai borokrokno tabuk buo. Norok khnana kwrwng kwrwng jagao dukan sokjago, kwrwng kwrwng jagao borok bujago, kwrwng kwrwng jagao torture khaijago, abo hai hwnwi sai norok sai mankhana. Abono karwi Facebook rogo, WhatsApp rogo, YouTube rogo nukha, jeta Dosram kamio Maharaja Bir Bikram Manikya ni murti tongo. A murti no borok rok thangwi bu, a murti ni bukung rokno swbaio, a murti rokni yak rokno togwio. Abo hai o je Tipraland sannai bodol rok. Takhuk rok, norokno sinidi, abo tamo ang bo hamya bo kaham hwnwi sanani abo naiya. Sabo borok, sabo san, soi soi sannai, abo sabo norok bujidi. Bubagra o jagao bini ha hisabe, bini dopha hisabe bo muktwi khiklaiwi o dopha rokno khairokjagwi aswk khe kok sawi tongmani yagulo bo. Nwng jodi no raja no sak nangya hwnkhe, abo le nini bepar se, abo kaisa obhisap se hwnwi ang le uansuknai. Je jagao chwng agio Tipraland State Party simi phan manya khlai chwng, phan manya hinphano takhuk rok chwng bo bui haino lokho lokho koti koti rang chwng bo beduk jago. Phiyaba chwng abono lub soywi a koti kaisa rang ani ang saichungni bagwi se, phiyaba ani dopha rok, ani o jati rok kwmawi thangmani jagao abo kunu samung chukya hwnwi chwng abono aswk khe lub samlogwi chwng phaio. Tabuk swk jora norokni bwskango chwng bachaui o hani kokno, o jatini kokno chwng norokni bwskango mwkhang kwchwng khlaiwi kha kwlak phehelwi chwng tabukbo kok saui mano, a je lub kwrwini bagwi takhuk rok. Aboni bagwi chwng simi sama bai wng glak, o jagao Alisa se pungya party hwnwi agio chwngno bengaima hai, tabuk to Alisa pungya wngliya. Tabuk joto dopha rok chapjagwi phaibaikha. O jagao suduno norok sabo abo Tipraland sannai hwnwi norok jodi no amtwi hwnwi tongkhai to, aro tei kunu kok sajaknai kwrwi. Tabuk bo nwng tongthogwi khajawi tongo hwnkha hwnkhe abono nono phwrwngwi mannai amtwi ha sakao tei keboni khomota kwrwi, phan kwrwi. Aboni bagwi chapjaknai jorao chapjaknani nangnai, joto lama manmani jora chwng lama himnani nangnai. Pohor chwngwi tongmani jora chwng pohorni tola ma tongnai. Chwngno jehetu tabuk o hani bubagra se, raja se chwngno chapnani bagwi naiwi tongo hwnkhe chwng bono tabuk logi ma rwnai. Aboni bagwi bono logi rwnani kaisa rajniti goto babe jodi no lama tongo hwnkhe bahai khe chwng bono logi rwnai. Lagano khachik khachigwi thangwi ang nwng bai tongo hwnwi khachigwi thangma bai tongo wng takhuk rok. Bini kaisa madhyam tongo, rajniti ni madhyam, jeta tabuk o dophano phiyokna hwnkhe. A madhyam ni bisingtwi norok jodi no thangnani muchung khai, o jati rokno norok jodi no khairokjak khai, o jati no norok jodi no phiyoknani muchung khai, norok obono no swmai ma tangnai. Tabuk ADC General Chongmari bwskang ni talo wngnai, o jagao norokni bwskango borok khoroksa bachao Kaitor, tamnai chini bubagra borok khoroksano bo o jagao bacha rohoro. O borok, je borok chakri kotorma khlaiwi tongo, most senior TCS officer, bo a most senior TCS officer no no sak nangya hai khlaiwi, sakno kotoi khlaiwi, chini bini rangno rang hwnya khlaiwi, bo nang nungya borok chwng bai baksa hai khlaiwi, bini boromno bo torjakyawi, sadharon borok wngwi norokni thani-o aswk cha kha kwrak khlaiwi bo norokni thani-o tabuk o dophano phiyoknani bagwi tabukbo norokni bwskango bachaui tongkho. Abo je borom gwnang mwchang Chittaranjan Debbarma, bono norok jotono kha phurjakgwi tabuk o jagao anaros eba amtwi, o amtwini mario norok vote rwui bono kwplai khaiwi chini o dophani kokno sanani bagwi norok sep rwjadi. O dopharokni kokno bo central government ni thani o chini bubagra ni, bubagra no logi rwui kok saui manwinani bagwi norok o jagani jonoprotinidhi khlaiwi bono rohordi. Rohormani yagulo aphuru chwng jeta agio Tipraland State Party wngwi kok saui tongkha, abo bai norok kwplai khlai bo kok saui mani abo belai khe hakchal eba tamo hwnai kherlaimung tongnai. Tamni bagwi hinkhe tabuk bo jodino thangwi a jagao khoroksa o jagani jonoprotinidhi eba o jagani MDC wngwi jodino central government ni thani o kok saikha hwnkhe abo 12 lokho ni bokhorok, 12 lokho borok bai chongwi rohorjakmani abo wngnai. Phiyaba agio chwng je central government, pradhan montri, swarashtra montri, jesa montri phano wngthun, borok bai chwng kok saui tongmani hwnkha hwnkhe kaisa bodol hisabe chwng kok sao. Kintu bodol hisabe kok sao hwnphano a jaga chwng jonoprotinidhi eba lukurok bai chongjak abo hai borok chwng aphuru wngya. Aboni bagwi chwng aphuru kok sathokya. Tabuk le soi soi no norok bono kwplai khai rohormani yagulo bubagrani bisingtwi khlaiwi bo thangwi aro kok sakhe ang kha kao 100 ni bisingo 100% no tabuk le chini o dopharok phiyokjak sinai, phiyokjak sinai, phiyokjak sinai. Chini candidate no vote kwlangwi pass khaidi. Pass khaidi, pass khaidi. Ano bo chini bo vote kwlangwi pass khaidi. Pass khaidi, pass khaidi. Bwskang ADC chongmari ni ano bo chini bo vote kwlangwi pass khaidi. Pass khaidi, pass khaidi. Chini Mandai Phulimpur ADC constituency ni candidate no vote kwlangwi pass khaidi. Pass khaidi, pass khaidi. Ano chini bo pass khaidi.